Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tut 17 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø jeq pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dvrá dvgø mò we ngà nø dvrá nvng kàdvtutshú kàrì svng cvtlv́m rvt dì daqì mèlv́nshà ni. Ngà nø cvtlv́m dø̀ng dakngà we mø̀í, werì dvgømlv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà. Ngàí namaq svng kàdø̀ng v̄la nìni, muqlàng rvgaq vlev̄m nø dvrá lòng taq v̄lrì shvngbe gøm dvhøm daqò høqshaq, dvrá lòng taqø kàru ang tiqchv̀ngcè gø, ang mvkwiq tiqlòngcè gø màmv̀ngv̀m. Wedø í rvt nø dvkv́mkà yarì taqkèní cv́m vtv̄ng we tiqciqcè svng mvcà nò nø, dvgá vsvng kaq gø welòng døni shvngø nò we kagǿ ínìgø, muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gø tø̄lv́m í longe. Iwe dvkv́mkà yarì cv́n dvgø mò nø, dvgá vsvng kaq gø welòng døni shvngø nò we kagǿ ínìgø, wegǿ mv̀ng nø muqlàng móngdàn taq reying we tø̄lv́m í longe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀r we jejú taq.